Tere! Rõõmsad tervitused! Mina olen Kairi. Ma olen lastekirjanik ja ma olen täna siin selleks, et teile natukene ette lugeda. Ma loodan, et te olete kõik oma kodudes terved ja rõõmsad. Mina olen hetkel üldse Amsterdamis, sest minu teine kodu on siin ja kirjutan siin tasapisi oma järgmist raamatut. Aga täna mõtlesin ma teile ette lugeda oma viimasest raamatust ja selle nimi on Pia Präänik ja bandiidid. Ja see raamat ilmus eelmise aasta detsembrikuus ja selle kirjastas Tänapäev. Ja pildid on siia joonistanud Ulla Saar, tema nimi on kaane peal ka. Ja see raamat räägib Piast, kes elab koos oma ema, isa ja naabritega ühes toredas puumajas Papli puiesteel. Ja see Pia raamat on juba teine raamat, sest tegelikult on sellel ka esimesed Pia lood on ühes teises raamatus. Meie nimi on Pia Präänik kolib sisse, see on siin. Siin esimeses raamatus nad kolivad sinna majja elama ja igasuguseid põnevaid asju juhtub nendega. Aga siin bandiidi raamatus hakkavad juhtuma väga salapärased lood ja need on seotud ühtede kahtlaste tegelastega ja siis, kui te seda raamatut loete, siis te saate täpsemalt teada, mis lood siin toimuvad, aga ma mõtlesin, et ma loen teile ette natukene päris algusest, kus tuleb lagedale üks väga suur üllatus ja selle peatüki nimi ongi üllatus. Ja ma loen teile selle ette ja siis ma loen veel paarist teisest kohast, et te saate natukene teada, millest siin loos juttu on ja siis ise edasi lugeda. Nii, üllatus. See juhtus veebruaris enne vastlapäeva. Oli nii külm, et isegi lumekakud läksid puuõõnde sooja. Ja maja taga lõdises 60 lumememme ja ootas sula, et ujuda lõunasse. Kui sa õue läksid, siis jäätusid silmamunad. Jääkarud saatsid kaastundeavalduse ja konserve. Ja Ameerika president ütles raadios, et näete kõnnid, mingit kliima soojenemist ei ole. Isegi suusatajad ei teinud pakasega trenni, vaid mossitasid kodus ja tüütasid naist. Aga Piat ja vanaisa külm ei seganud. Nemad istusid köögis ja värvisid mune. Üldsegi, kes ütles, et mune värvitakse ainult lihavõtete ajal, kostis vanaisa. Kas president, küsis Pia. Ei, president valvab, et ministrid vempe ei teeks. 15 kelmi, kõik hauvad pahandusi. Vanaisa ajas keele suust välja ja maalis munale onna. See tuli natuke peaministri nägu. Kogu präänikute köök oli mune täis. Neid vedeles sahtlis, lillepotis, külmkapi all ja muidugi köögilaual, kus seisis terve munamägi. Lae all lambi otsas kõlkus kass nuustik. Teda huvitasid viinerid, mitte munad. Ta tegi just vorsti kausi suunas hoogu, kui uks kolksatas ja isikust sosistati. Pia hüppas püsti. Kuidas läks, mis nad ütlesid? Ema isa olid rohelised nagu vanaisa konn. Mis need veel on? Jüllitas isa mune. Konnakesed, hüüdis Pia. Nagu emal kõhus. Ema vajus toolile näost ära ja silitas hajameelselt nuustikut. Mida arst ütles, kas kõik on ikka hästi? Küsis vanaisa tasa. Isa neelatas
ja toetas käed ema õlule. Seda, et meil on uudiseid. Vanaisa vajus istuma. Ega ometi jälle. Jah, mis nad ütlesid, kas poiss või tüdruk, küsis Piia. Ema hõõrus murelikult kõhtu ja naeratas nõrgalt. Kolmikud, ütles ta siis. Kolmikud, ahetas Piia. Kolmikud, noogutas isa. Ise tegin. Käis kõva kolks. See oli vanaisa, kes minestas. Ta oli siruli põrandal ega liigutanud üldse. Niimoodi see Piia präänik ja bandiidid lugu algab ja siin on, ma näitan teile pilti ka. Siin on pilt Piiast ja vanaisast, kes veebruarikuus mune värvivad, nagu teie siin ka ju aprillikuus teete. Ja vaadake, akna taga on lumememm. Nagu raamat algas, et akna taga tegelikult oli 60 lumememme. Ja saab selgeks, et Piia saab suuremaks õeks ja talle sünnivad 3 väikest venda, kes on kolmikud ja kes on päris pöörased tegelased. Ja ma mõtlesin, et ma nüüd loen teile ka ühe peatüki, mille nimi on Öö ja küpsised. Ja selles peatükis te saate nende kolmikutega natuke lähemalt tuttavaks. Ja juhtub midagi õige kummalist. Öö ja küpsised. Piia ärkas nutu peale. Ukse alt paistis valgusviirg. Ta libistas nüüd põrandale ja vaatas elutuppa. Isa seisis trussikutes akna all ja hüpitas beebisid. Tegi ta juuksed sassis ja silmad pahupidi peas. Kas neil on jälle kõht tühi? Las ma võtan ühe, sosistas Piia. Isa ulatas Kaspari tänulikult Piiale. Ema toidab Joonatani ja teised 2 on kohe kurjad kui herilased. Ta tõstis Jesperi õhku ja ütles etteheitvalt. No mis sa märatsed niiviisi? Kas sa ei näe? Meil on järjekord. Kas proovime pudeliga? Küsis Piia. Juba proovisin, sõnas isa süngelt. Ma olen kõike proovinud. Mina ei tea, mis need bandiid tahavad. Ma olen üks hädapätakast isavõt, mis. Ta vajus diivanile, hale nägu peas. Piia silitas jorisevat Kasparit ja viis ta enda kõrvale voodisse. Ära piina, isa on nii koledasti, ütles ta. Kui ta ära väsib, siis ta muutub kurvaks. Oota natukene, kohe saad süüa. Ja tõesti Kaspar rahunes. Ka Piia silmad vajusid kinni. Nad olid rannas, pikutasid unes koos soojal liival. Millal kohe? Nõudis keegi äkki. Piia võpatas ja vaatas venda. Muud ei ole kui üks kohe ja kohe. Millal see kohe juba tuleb? Jonnis Kaspar. Piia suu vajus lahti. Kogu aeg saavad teised enne ja alles kõige viimasena vaene Kaspar. See on ebaaus. Sa räägid. Mis Piia õhku. Kaspar jäi vait ja põrnitses õde. Piia kummardus lähemale. Pää! Kisask vend talle näkku. Piia võpatas. Ära karju, sa ajad ju kõik üles. Kaspar naeris kavalalt hambutu suuga ja ta silmad vilkusid. Kõik juba ongi üleval. Mine too süüa, mul kõht koriseb. Oota natukene, palus Piia. Emal oli pikk päev, ta kohe tuleb. Kaspar vahtis tülpinud lage. Mul oli ka pikk päev. Mis sa arvad, et nendega on lihtne või? Muud ei ole, kui päevad läbi ainult piim ja piim ja piim.
Ta nuhutas õhku. Siva nüüd, too köögist küpsist. Sa ei söö ju küpsist, ütles Piia, aga Kaspar viibutas käega köögi suunas. Tüdruk ohkas, lipsas kööki ja tõmbas purgi lähemale. Küpsesed olid krõbedad ja pähklitega vana ema tehtud. Piia õngitses endale ka paar tükki. Kui ta tagasi jõudis, lamas ema voodil ja toitis Kasparit. Piia jäi seisma küpsised peos. Kullakene, ta just rahunes maha. Kas oleks keset tööd kõht tühjaks? Ema nägi väga kurnatud välja, ta öösärk oli kortsus. Kaspar aga ajas keele suust välja, tegi krooksu ja hakkas norskama. Piia puges emale kaissu ja söötis teda küpsistega. Kas sa kuulsid, mis enne juhtus, sosistas ta. Kaspar rääkis. Kuidas rääkis, küsis ema. Kui sa teises toas olid, ta ütles, et meiega on igav ja käskis küpsist tuua. Ja ta silmad vilguvad. Ema muigas ja paitas tütre põske. Päriselt, kinnitas Piia, ta oli väga tige. Ema ei vastanud ja tõmbas Piia kaissu. Süles oli soe, Piia silmad vajusid kinni ja ta ei ärganud ka siis, kui isa tuli ja ta voodisse tõstis. Et selline tutvumine Piia kolmikutest vendadega, kelle nimed on Kaspar, Jesper ja Joonatan. Ja siin on pilt, kuidas Piia Kasparit püüab hoida ja Kaspar muudkui jonnib. Nii et siin bandiidi raamatus tundub esialgu, et äkki need päris bandiidid või röövlid ongi Piia vennad. Aga siis juhtub midagi väga salapärast, et ühel ilusal hommikul või õigemini päeval, kui Piia koolist tuleb, siis seisab nende maja ees politseiauto ja tundub, et majja on sisse murtud. Mitte Piia korterisse, aga Piia naabrite juurde, ülemisele korrusele. Ja sealt on midagi ära varastatud. Ja siis Piia asub otsima, samal ajal kui ta peab oma väikseid vendi valvama. Et kes need röövlid olid ja miks need on varastanud nende majast midagi. Ma loen teile veel ette selle peatüki sellest sissemurdmisest, kus asjad lähevad õige põnevaks. Ja siis te saate ise edasi lugeda. Peatüki sissemurdmine. Reedel koolist tulles jäi Piia koduuksel seisma. Keset hoovi seisis politseiauto. Uks lahti ja vilkur katusel. Auto kõrval seisis ema ja kiigutas närviliselt vankrit. Mis juhtus, küsis Piia. Mirjami juurde murti sisse, ohkas ema. Ma tukkusin toas ja beebid magasid õues akna all. Alles poiste kisa peal ärkasin üles. Piia lõi pea kuklasse. Mirjami aken oli katki ja rohul vedelesid killud. Vihmavetoru oli lömmis ja kriibitud. Inspektor tuli trepist alla, sabas Mirjam, Piia naaber ja koer. Kuidas läks, küsis ema. Vedas, kõik on alles, kostis Mirjam. Jumal tänatud, et beebid ärkasid, vargad passisid peale. Kust nad sisse said, küsis Piia. Mööda vihmavetoru on ahvid, kirus Mirjam. Oma viga mul muidugi ka, mul oli aken lahti. Hoovi pealt nad haake ei näinud ja lõid üleval klaasi puruks. Kui beebid poleks nutma hakanud, teil vedas, nõustus politseinik. Kes teab, mis muidu? Nad ronisid osavalt
ega sellist toru mööda pole lihtne. Ma ei saa ainult aru, kuhu nad jooksid, koer ei võta jälge üles. Ma annan märku, kui midagi selgub. Ta istus autosse ja viipas hüvasti jätuks. Hea, et niigi läks, ohkas ema. Küll on kole selline asi. Ma pole ammu kuulnud, et kuhugi sisse murtaks. Mirjam istus nördinult murule, kui värav kriiksatas. Lähemale jooksis Jack, Mirjami peika. Minu lemmik, mis toimub? Mina politsei nägin, ütles Jack. Sisse murti, sõnas Mirjam mornilt. Oi, nad lõhkusid akna ära. Aken ükskõik, hea, et sina terve oled. Kas kõik teised on ka korras? Mirjam kiskus sõnatult rohukõrsi. Kes on oinad? Küsis Jack tasapiialt. Meessoost lambad, ütles Piia. Ajukääbikud, lisas Mirjam. Seda sõna Jack teadis. Nii ei ole ilus ütlema, noomis ta. Oleme sen, ajukääbik ka inimene on. Politsei lubas helistada, kui nad midagi leiavad, ütles ema. Ehk peaks panema valvesüsteemi. Õnneks on arvuti alles, kõik mu kooli asjad, ütles Mirjam kergendatult. Ta võttis Jackil käest kinni ja nad läksid trepist üles. Küll on hea, et kolmikud ärkasid. Ohkas ema ja istus murule. Kes teab, mis muidu saanud oleks? Oleks paljaks röövitud, sõnas Piia süngelt ja Mirjami arvuti oleks raudselt ära varastatud. Järsku kostis majast verd aretav karje. Piia ja ema tõstsid pilgu ja Mirjami aknale ilmus Jacki sassis pea. Ta oli näost täitsa roheline. Kurid inimesed, ajukääbikud, oinad, minu vilepill ei ole. Suur jama. Selline lugu. Piia sõber Jack on siis Mirjami peigmees. Boyfriend elab ülevalmisel korrusel ja ta räägib niimoodi naljakalt sellepärast, et ta ei ole eestlane, ta tuleb tegelikult Kanadast ja tema tervitab kõiki sellega, et ütleb neile tšau, mis teed ja ta räägib üldse naljakalt, sest eesti keel ei ole tema emakeel. Ja Jacki vilepilli vargus ümber siin lähebki suurem märul lahti ja siis Piia ja tema sõber Villem, kellega nad on ühes klassis, asuvad seda asja uurima. Ja ma näitan teile ka pilti sellest Villemist. Siin nad on kahekesi restoranis ja luuravad kahtlusaluste järel. Ja siin on pilt neist, kui nad on tänaval. Piia on see pisem. Villemil on pikad juuksed, Villem on tema kõrval. Selline raamat Piia seiklustest ja Piia präänik kolib sisse seiklustest. Et kui see teil huvi äratas, siis need raamatuid raamatukogust saate laenata. Mõnel võib-olla on kodus ka olemas. Ja see Piia präänik kolib sisse lugu, see on muide olemas ka täiesti terve raamatuna kuulda mänguna Vikerraadio õhtujuttude äpis. Ja selle loeb seal sisse Ülle Kaljuste, see on väga tore. Nii et ma soovitan teil seda kõigil lugeda. Ja lõpetuseks, kuna meil on siin präänikud päev olnud, siis ma mõtlesin, et ma jagan veel teiega ühte oma lemmik prääniku retsepti. Kuna ma olen suur maiasmokk ja präänikud on mul väga südamelähedased. Ja selle retsepti sain mina raamatu illustraatorilt Ullalt, kes tegi neid ükskord jaanuarikuus ja mulle maitsesid nii väga, et mina nüüd ka vahel olen neid küpsetanud. Ja ma kohe jagan teiega nende küpsiste retsepti. Ja siis tuleb nüüd maailma parimate präänikute retsept. Sinna käivad järgmised koostisosad. 75 grammi võid,
suhkrut, kaerahelbeid, jahu, küpsetuspulbrit näpuotsaga, heledat siirupit ja piima. Ja kõik on väga lihtne. Segage kokku kõik kuivained ehk suhkur, kaerahelbed, jahu ja küpsetuspulber ühte kaussi. Siis teise kaussi võib sulatada või. Ja siis kuivainete juurde kallake piim ja või ja siirup ja segage kõik läbi. Ja pange, tehke sellised käkid. Ja te võite need panna siis ahju 200 kraadi juurde. Ja 10–15 minutiks. Ja 15 minuti pärast võite hiilida ahju juurde ja präänikud välja võtta. Ja ma loodan, et maitsevad teile sama hästi kui mulle. Aitäh, et kuulasite, vaatasite. Ma soovin teile toredat kevadet ja sellist erilist aega. Saate veeta palju aega kodus ja ema, isa, õdede, vendadega ja raamatutega. Et nautige seda sihukest rahulikku kevadet. Kes teab, millal sellist jälle saab näha. Suur aitäh teile ja ma loodan, et me kohtume veel kas lastekirjanduse keskuses või koolis või mõnel muul toredal raamatuüritusel. Suur aitäh teile, saadan teile kõigile palju tervitusi. Tšau!